Jeefatoota keenya ammas faaruu afaan Oromootti dhiyaadha. Tanin amata 1970tti tolche. Wanni namni akkaan isaa jedhee warraaqan ka'uun barbaadamu maali jennee wal gaafanne wanni natti fakkaatu afaani. Maaliif afaan waan taariikha ummataa ijaaru, waan aadaa ummataa hambisu, waan isaan baratanii, isaan dalagatanii, isaan horii argatan. Dachiin warri afaan tokkoon dubbatu irra taa'u warra afaan saniif isti'maarri dachii san keessa buluun dandayu yoo afaan sanitti duulee ajjeesee ummata afaan saniin dubbatu ture afaan ifii barsiise malee takkaayuu afaan sanii gajje'ee barate malee haa ta'u ummata lubbuu qabu biratti isti'maarri afaan isaanitti qubalaatu, afaan isaanitti qubalaatuun du'a isaaniiti. Kanaaf takkaayuu du'anii takkaayuu ajjeesanii afaan ifirraa xilaata deebisan. Dhaggeeffatoota keenya afaan ummataa jiru ummataati. Isaan bitatanii, isaan gurguratanii, isaan himatanii, isaan waa himanii, nagayaa fayyaa isaan walii ergan, isaan wal faarsanii, isaan nagayaa walii ergan. Ummanni bal'aan afaan qabu kan afaan isaaniitiif laalatu, kan afaan isaanii bal'ifatuudhaaf carraaqu ummata jira. Ammoo ummanni bal'aan afaan qabu kasanumaa wajji turjumaana wal bulchu afaan alagaatiin ummata du'e takkaayuu du'uudha deemu. Wanni du'arraa isaan hambisu afaan isaaniitiif warraaqa godhu, afaan isaanii jiraachisu, horiin dhiigan karaa raadiyootiin, karaa gaazexaatiin, karaa maymaakatiin, karaa weedduutiin, wallixuutiin, karaa tiyaatirootiin takkaayuu fakkeessuutiin. Dhaggeeffatoota keenya afaan kana jiraachisuu irraa qooda fudhatu jedheetiin walaloo faaruu afaan Oromoodhaa jedhee tolchee hunoo dhagaya. Walaloo faaruu afaan Oromoo tan Sheekh Muhammad Rashaad Abdulleedhaa amata 1970tti tolche. Yaa afaan gaalla'aa rabbiitti guddisee namatiin dubbatuu sumaaf heddummeeysee. Yaa afaan Oromoo rabbiitti guddisee namatiin dubbatuu sumaaf heddummeeysee si afaan gaarii hiikkatti si bal'isee nama xiqqaa guddaa hundatiin guddisee addunyaatti beekaanulleen si wallaallu karaa keetiin malee nummoo alaan gallu warri addunyaadhaa yoo dubbiitee kaasee warri addunyaadhaa yoo dubbiitee kaasee afaan muuziqaadhaa je'eeti si faarse. Yaa afaan Oromoo yaa khazalaalamii kan sii je'ee du'uu hammamii ganaa waasin gannuu durillee wallaallu waan ati jaalattu waasii godhuun oollu meekkamiin si gannaa nuti siin mul'annaa nuti yoo si dhabnee matumaan dhabamna karaa kan kee kanaan harka tokko taana sumaan gurgurannee walirraa bitannaa yoonif karaa bannee siin karaa deebina yoonif dhukkubsannee sumaan wal gaafannaa si gannu meekkamiin ilmaan kee je'amna nuti yoo si dhabnee matumaan dhabamna mee miidhuma teenyaa akkamiin himannaa turjumaanan kaatee yoonif waa himattee rakkoo addunyaadhaa mas'an keessa buutee takkaasii balleessaa takkaa turjumaana yoom jiruu duniyaadhaa akkanaan hubannaa. Yaa afaan Oromoo yaa haadha guddinaa har'aa fi borullee nuti siin mul'annaa gooytan haa guddisuu warra si mul'isee dachii haa seensisuu warra si saphisee namni si saphisee rakkatuuf jiraata gaafa tasaa geesse biiluute irraa baata. Yaa afaan Oromoo bar ati dureeysa bar waan dhabden qabdu waan beekumsaa keeysa afaan arabaatuu bar sumarraa ka'ee iramiif Oromoon eenyu adda je'ee maqaan kee hedduudha akka aadaa teetii namni kee guddaa ol nuu deemi ati gaalla fi Oromoon hundi ilmaan keetii kan hundaa qabaatun barqananii teetii aaraamii iramis maqaa Oromooti ka addasiin jedhu dhiisi firraa'ati kan addasiin jedhu dhiisi firraa'ati. Afaan Arabaa kun iramirraa ka'ee eegasanii laalii waa ya'rub ida'ee katabbiin Arabaa iramirraa kaatee katabbiin Arabaa aaraamirraa kaatee waan ammaatii miti taariikha dubbatee Oromoodha hafee aaraamiyootarraa afaanis akkasii beeke ammumarraa gooytaadha dubbatee iramal imaadii kakkasaaniin jiruu baraa olii gadii gooytaadha dubbatee
إرم العماد فكسين من براء لي جدي ويتاد الدبة إرم العماد لم يخلق مثلها قط في البلاد يا أفان أرمو نسمان أسأين تاريخ في عاداته نسمان بين يا أفان أرمو نسمان أسأين تاريخ في عاداته نسمان بين هيرمتي أرمو خكسب بكمي ودو أتبدي إني نسلبمي هير أرمو أتب أهل سينا واقدو بجراء تنتبأتنا الدنيا أفار سهير إسانتي خبيخ غافتو يو واللال تأتي هير أرمو هير كان بكمي إنو هير كسي إيست أرقمي نممتن دبتن هير إسان الرا بران تكتا أرم الدنيا الرا نممتن دبتن هير إسان الرا بران تكتا أرم الدنيا الرا إنجليز برات سلايو بكما أكسفورد متو براك أرأما يا أفان أرمو eenyumaan nu himaa odoo ati baddee namuuni dhabamaa yaa afaan gaalla'aa yaa aduu nuu baate dukkana addunyaa hunda nuu ibsite yaa afaan oromoo yaa aduu nuu baate dukkana addunyaa hunda nuu ibsite beekumsa duniyaadhaa mana nuu seensifte xiqqaa guddaa ormaa hunda waa barsiifte dhiira fi dhalaadhaan hunda gammachiifte heellee bareedduudhaan qalbii nu tolchite mirrinsuu waydu'uun dubbiinuu galchite gayraraa maymaa kan akkaan nu tooyatte yaa afaan oromoo ajaa'ibni kan kee lakkooysan hin dhumuu akka namuu arke yaa afaan oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu yaa afaan gaalla'aa wannin sidhaammadhu yoonin du'ee dabree takkana yaadadhu